Je ne sais pas comment était la terre avant que je sois né. J'ai vécu fou avant de connaître la sagesse. Et la sagesse n'a changé qu'une chose à ma vie. J'ai ensuite été enfermé. Je ne saurai jamais comment était la terre avant que je ne sois enchaîné. On a toujours moins de sagesse que son mentor. Moins de sagesse que son cadet. Ou son aîné. La terre est faite pour les poissons. Parce qu'ils la connaissent. L'aime, l'aborde. La terre n'est pas faite pour les ânes, parce qu'elle les ignore. Un âne pense que la terre doit toujours tenir ses promesses. Mais il y a toujours un observateur près de lui qui sait qu'elle les a déjà tenues, et un autre qui sait qu'elle ne les tiendra jamais. Quand elle voit un homme averti devant elle, la terre oublie ses promesses. Alors, quand elle voit un âne avec son bonnet, elle les oublie de plus belle. Self-made donkey. Voilà ce que je suis. Self-made han. Self-made fish n'eût pas été préférable. Qui sait si je ne suis pas self-made chameau, après tout? Aurais-je tant d'ennemis si je n'étais pas self-made chameau? C'est la sécheresse qui a sorti les ânes de l'eau. C'est la soif d'eau qui a conduit le chameau dans le désert. Pour dissimuler que j'étais un âne, j'ai mis sur ma tête un bonnet. J'ai cru malin pour un âne de camoufler qu'il l'était. J'aurais mieux fait de me coiffer d'un cheveu ou d'un poil. Un âne avec un bonnet est encore plus vite reconnu qu'un âne sans bonnet. Et c'est exactement l'inverse pour le poisson et le chameau. Le bonnet du poisson est le signe de son inconsolable rêve de terre. Le bonnet du chameau est le signe de son humanité héréditaire. L'âne perd son humanité héréditaire quand il ne sait pas cacher son bonnet. Me voici, self-made donkey. Alors que j'aurais pu être self-made man. Tout est bien. Qui finit mal ?